Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten midi edmi pour sa Merkredi le 10 Septanm 2025. Pour bann gran tit pour konmanse, i annan propriyeter laboutik elektronik Life Tech Computers ki'n eksprim mekontantman e konsern apre ki de dimoun in kase e vole granmaten ozordi. Pozisyon Sesel lo Fitch Ratings in reflekte konfyans enternasyonal dan zestyon makroekonomik pei. E dan spor, lekip Northern Dynamo i konn son dezyenm viktwar dan Lig Championship. Nou vwar bann detay aprezan. Yuva Pillay, propriyeter laboutik elektronik Life Tech, i dir ki in perdi anviron 80 a 100 mil roupi avek bann lekipman ki'n ganny vole granmaten ozordi dan enn son magazen Providence. Sa magazen i trouve dan batiman Abis Center Providence, kot i annan plizyer lezot biznes tel ki labank Credit Union e i osi annan takeaway laba. E Msye Pillay i dir ki i pa fer premye fwa ki enn son biznes i ganny vole e annan lesey pour kase e vole. Mon demann en leskiz pour sa bann portre la, ankor en pti moman petet nou a kapab rezwe sa enn apropriye, me nou a kontinyen bilten toudmenm. De zonm, Michel Mondon, aze 42 an, e Stéphane Mondon, 37 an, toulede sorti Anse Forbans, Takamaka, in formelman ganny sarze devan Lakour Siprenm pour lofans relye ek trafik imen, ede e ankouraz pour fer trafik imen e blansisaz larzan. Michel Mondon in ganny sarze pour lofans ede e ankouraz pour fer trafik imen e Stéphane Mondon li in ganny sarze pour lofans trafik imen e blansisaz larzan, tandis ki en lot zonm ki ti osi lo rimann konman sispe dan sa ka, li in ganny large san okenn sarz. Sa i dan lanket ki lapolis pe fer kont en zennonm aze 27 an, sa letan sorti dan Les Mahé, ti ganny raporte manke avek lapolis le 17 Zilyet 2020. Antretan, lapolis pe ankor enn fwa lans lapel avek okenn manm piblik ki annan lenformasyon kredib lo okenn endividi ki'n ganny raporte manke avek lapolis ant lannen 2019 a 2025 pour vin devan. E lapolis i oule reasir okenn endividi ki vin devan ki tou lenformasyon ki zot donnen i pou reste konfidansyel. Sa amelyorasyon dan pozisyon Sesel lo Fitch Ratings sorti en BB minus pour vin en BB i reflekte konfyans enternasyonal dan zestyon makroekonomik Sesel, bann polisi fiskal e osi rezilyans ekonomik. Se Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Patrick Payet, ki'n dir sa pandan en konferans ki'n fer bomaten kot headquarters sa minister, Liberty House. SS Payet ti dir ki dernyen fwa ki Sesel ti sorti dan en tel pozisyon ti an Zen 2019. Me i pli o dan term rating Fitch pour Sesel. Sa i mark en rekonesans enportan pour bann bon polisi ekonomik e rezilyans nou nasyon. Sa amelyorasyon i ranforsi kredibilite nou pei e ranforsi nou abilite pour atir lenvestisman pour siport devlopman soutenab. Sa amelyorasyon i reflekte konfyans enternasyonal dan disiplin fiskal e rezilyans ekonomik Sesel. Sa rating upgrade i ranforsi profil Sesel parmi bann envestiser e partner, potansyelman amelyor akse avek finansman abordab e bann flow lenvestisman. Gouvernman i reste angaze pour soutenir disiplin fiskal e fer avanse diversifikasyon ekonomik e ranforsi rezilyans kont bann sok mondyal ki enkli bann ki relye avek sanzman klima. Sa lakonplisman i en testaman zefor kolektiv e i donn en loportinite pour atir lenvestisman lo pli bon term pour siport devlopman soutenab e enkliziv pour lavenir. Ki sa i vedir lo kote sa bann rating? En kad kredi pli for i fer pli bon marse e pli fasil pour nou pei pret lo marse enternasyonal. Sa i vedir gouvernman a kapab ganny akse avek finansman a en kou pli ba, ki ava kapab liber bann resours ki kapab plito ganny envestir dan ledikasyon, swen lasante, lozman e lenfrastriktir ki benefisye direkteman nou sitwayen. E osi ranforsi konfyans bann envestiser ki ed nou atir plis lenvestisman dan bann sekter kle nou lekonomi e a kree plis lanplwa e nouvo loportinite pour nou bann zenn. E nou ava aprezan retourn lo sa reportaz, vol ki'n arive granmaten ozordi kot en magazen elektronik Livetech Providence. Zot ti fer sa ver 3h30 bomaten. Zot ti vin dan en transpor Suzuki Swift blan. Zot in bas zot plak nimero, so nou pa konnen. Epi zot in vole en pe keksoz, 32 pous TV Hisense, mobile phone, tablet. Epi zot in ale. So, si okenn dimoun i war en Suzuki blan Swift, si zot suspect okenn keksoz oubyen dimoun i war ki'n arive isi, ou kapab bring forward to lapolis. Mersi. OK, eski ti annan larzan e petet si ti annan kantite ki zot in pran? Nou ti annan petty cash, normalman petty cash nou kit 3000 toulezour. Selman nou sales nou anmenn labank. So ti annan 3000 petty cash zot in vole osi. Epi CID in vin fer zot fingerprint. Epi ti annan en pe disan dan miray. Vwala, zot ti pe tap laglas, zot ti ganny blese. Selman CID in dir mwan Sesel, zot napa en database of DNA oubyen fingerprint. Unless ti en dimoun ki'n deza al dan prizon, zot annan sa record. So, mon suggest gouvernman, zot kapab fer tou Seselwa fer database fingerprint ler zot fer zot ID. Paske mon konnen zot fer pour passport biometric. Selman voler, mon pa konnen si zot annan sa passport. So, si gouvernman kapab met en lalwa pour tou dimoun ki pe fer ID card, met zot fingerprint, so nou kapab fer matching. Akoz la, i pa fer sa, zis si zot atrap sa voler, zot kapab servi sa fingerprint as evidence in court. Oubyen sa i ti en voler ki deza al dan prizon, zot kapab trouv li. Apard sa, the fingerprint or DNA doesn't make sense. Ou pe dir mwan, aparaman, i pa fer premye fwa ki voler in sey vin vol kot ou bann biznes, petet koz en pti pe ki bor e ki fason. I mean, pa zis pour biznes, i annan lezot biznes ki annan computer, mobile phone, parey anvil, zot ti vol PCS, Itech, epi sa menm zour, granmaten, zot ti sey vol kot Techmart anvil, zot ti anvoy en ros, pa ti kase. So, prezan zot in vin la. So, i pe arive partou. Epi mon annan restoran osi, Docklands. De trwa zour pase, zot ti vol gas ek bin deryer, gas 24 kilo, epi bin ver. So, bann vol pe arive partou. Mon pa konnen ki issue or what, why is it happening? E petet lavaler kantite domaz, keksoz apepre anviron ki ou'n perdi la? Wi, mon'n perdi, ou kapab dir, 80 000 ziska 100 000. Mon pankor get stock, physical stock dan system. Mon bezwen gete. Yer swar, letan nou ti pas progranm politik pour bann kandida ki pe debout dan distrik Glacis pour eleksyon Lasanble Nasyonal, par lerer, nou pa ti pas nouvo progranm ki kandida endepandan, Msye Kenneth Pierre, ti'n anvoy nou. SBC prezant leskiz avek Msye Kenneth Pierre pour sa fot. E pour rektifye sa, nou pou pas son progranm tanto, 7h55 aswar lo Radio Sesel e 8h55 lo SBC 2. Sa pou swiv deswit par nou bann progranm politik ki'n planifye pour ozordi. Sa i progranm bann kandida ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pas dan de parti e tanto nou pe montre premye parti. Pour sa trwazyenm progranm, nou pe servi menm lord ki tiraz osor pour progranm klotir, savedir Msye Ramkalawan ki pou pas premye, swivi par Msye Louise, Msye Francis e Msye St Ange. Parey labitid, progranm pou konmans 8 er lo Radio Sesel e 9 er lo SBC 2. E pour osi atir ou latansyon, tanto apartir 7 er diswar lo SBC 2, pou annan progranm Konn ou kandida, e ozordi nou envite i Msye Marco Francis, kandida parti SUM. E zis apre pou swiv par interview lo son manifesto. Dan foutbol, lekip Northern Dynamo i konn son dezyenm viktwar dan Lig Championship yer lo Stad Linite. Zot fer viktwar 5 gol lo 2 kont lekip sorti Nord Mahé Beau Vallon. Lekip Northern Dynamo ti antre dan sa match pour vin rod zot dezyenm viktwar konsekitiv dan lig, tandis ki li Beau Vallon ti'n vin tou pour esey ranport zot premye 3 pwen sa sezon. Beau Vallon ti pe kree bann bon loportinite boner dan sa premye lanmwatye pour zot ouver skor, me zot pa ti pe kapab konkretiz zot bann sans. Dynamo pou sok sa lekip dan 37yenm minit zwe, ler ki Jean Madelin i skor lo en zoli free kick pour fer vin 1-0. Dan 40yenm minit, Amarlin i bat kiper Joshua Juliette dan gol pour en dezyenm fwa dan sa match. E zis 1 minit apre, Amarlin i skor atraver en penalti pour konplet son hat-trick e fer skor sa premye lanmwatye fini 3 lo 0 dan faver Dynamo. Dezyenm lanmwatye ti en lot 45 minit ranpli ek gol. Zwer Beau Vallon Darrell Aglae i skor lo en shot first time pour fer skor vin 3 lo 1. Sa ti dan 58yenm minit zwe. 2 minit apre, Amarlin i skor son katriyenm gol personnel dan sa match pour fer skor li 4 gol lo 1. Dan 66yenm minit, kaptenn Dynamo Graham Faure i skor pour fer vin 5 gol lo 1. Beau Vallon ki ti'n fini war defet, ti toudmenm skor en dezyenm gol, ler ki Darrell i skor son dezyenm gol dan sa match. La skor final ti 5 gol lo 2 dan faver Northern Dynamo ki bat Beau Vallon. Reaksyon lantrener Dynamo, Asman Todisoa. Pour mwan, an zeneral, Dynamo nou'n mal konmanse. Ler foutbol konmanse, apre ler nou'n konmans met gol, nou'n domin tim. Dezyenm half osi, donn sa tim konfidans pour li met presyon lo nou. Apre nou'n kapab met bann gol osi. Apre nou'n deranz en pe ler bann sub in antre. I pa en move performans, selman i ankor annan travay nou, sirtou lo defansivman. La nou, ou menm nou, ozordi nou'n met bokou gol. Me defansivman nou ankor annan ta travay. E se la osi ki nou bilten milye lazournen i terminen. Mersi pour swiv e mon swet ou en bonn kontinyasyon lazournen.